Thank you, Jesus. Thank you, Kä David. Thank you, Yiëndɛ ni gɔaa. Luɔ̱ŋ nhial kɛnɛ piny ca ka̱m mi gua̱ndan käran. Nɛɛku nyin tian mi ti̱n. Kritho tin ci nööŋ rɛy wec kä Kenya. Ti liakɛ ji̱ kɛ wäär kɛnɛ cäŋdäär. Kɛ nyuɔ̱th kɛ culture ɛ la duŋ wec kɛ ba ŋa̱c ɛ nyin tian dee kulɛ ti̱i̱th. Thiec kɛ luaŋdu kɛnɛ nhökdu mi rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Man nhökä jɛn nhiam. In nhɔk i̱ kɛ ji̱n wi̱c duel Kuɔth in di̱i̱t. Thiec ka̱c lɔaac kɛ nhökdu go̱o̱r. Rol nyin tian ni ku ti̱ti̱ kɛ man nhökä. Gaat ti ci mɛk kä South Sudan. Ti tekɛ Kenya rɛy rööl Kenya. Tin bä bi gɔ̱a̱r kɛ ɣöö ba wi̱i̱ ɛmɛ. Ila wi̱i̱ South Sudan ba wä lät kä kɛn. Käm ni kɛ man nhökä. A man bäk. A dua̱ŋ ni kɛ nhök ti te kɛɛl kɛ nɛɛku. Tin kɛɛl kɛ la̱a̱t ji̱ mɛ rɛy rööl Kenya wanɛ. Kä ni Yecu Kritho mat kɛ nɛɛku. Kuɔmdu kɛnɛ luaŋdu gua̱a̱r a ti kɛɛl. Kä kɔ bo̱th kɛnɛ tukɛ ti täämɛ. Kä ɣöö ciɛ lar gua̱n ci nyuur ta̱a̱ kɛɛl kɛ ni nyuur rɔ diɛɛn ni bak kä ɣɔaa ni min. Kritho kiɛ rɛy ni̱ni ti tekɛ thi̱n kɛ tɛ̈th lɔaac kɛ nhök kɛ kui̱ matdä. Kä gaatku ti ruac kɛ jɔw tin buɔ̱m kɛ naath. Gua̱a̱r a kɛ di̱i̱t ti bä raar yieenikɛ. Kɔm kɛ ram mi ci niɛɛn kä bɛ keer go̱o̱p a ŋɔak ŋa̱c. Luaŋ lɛ nhök te kɛɛl kɛ nyin tian ku. Bo̱th kɛn tukdɛ män a thuɔ̱kdɛ. Nɛy diaal kɛn ben cɛ kɛn ka̱m nhial kɛ bikɛ ben. Luaŋ lɛ nhök ku gua̱a̱r di̱i̱t bo̱th nyin tian ku. Panan ku diaal kɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɛ ŋuan. Panan ku kään Yecu Kritho kä South Sudan. Panan ku kään Yecu Kritho. Rɛl gɔɔy rɔɔdɛ. Luaŋ lɛ nhök ku bek kɛ nɛy. Pay ba jikɛ nhök gua̱a̱ra. Te kɛɛl kɛ nyin tian ku. Bo̱th kɛ tukdɛ män thɔwdɛ män wädɛ ciëëni. Bo̱th nɛy diaal kään Yecu Kritho ti ba lar män la. Ruac ni ji̱ lɛ biɛt. Kɛ luaŋ ni kɛ nhök. Ti ti kɛ dee kɛ mi kɛ thaamɛ. A liak kɛ cɛŋ kuäärä du. Bo̱th am thiec. bi diaal. Ɛ dɔ̱ŋ di kɛ nhök di kɛ gɔɔy di kɛ ciöt Gat mi nak känɛ. Thank you. Panɛ ma nan tet. Bor cär. But this year, ni ben ti wä kɛn ɛ ti tɔt ti ben. Ka kɛ ba dhä. Wä jɛn cɛ na mam nɛ mini. Ciɛ mɛ ya lat, mɛ ya lat, dee ci ciɛ nɛ ben. Tɛ ŋa lɔ kä mɛ ya kɔn ŋa̱r mɛ dan. Jɛn lɛ yinɛ ŋa̱r. Ciɛ thiaŋ bä mi yɛ wɛn mɛ kɛ ci ciɛ nɛ. Yɛ thiaŋ ben ti wɛ liŋ wä yɛ thiaŋ ɛ dɔk. But nɛ mɛ ka ŋa̱c. Ya, but nɛ. Ɛn ca lɛ mɛr mi can. Ɛ dunɛ. Ɛ dunɛ di. Wa lɔŋ gɔaa. Ɛn a ɛn ciɛ kui̱ kiɛw. Ba thok duel ya kuɛl tin nɛ ti ca lɛ dɔk. Ɛ dɔk ba. Ɛ nyɛ thok duel ya kuɛl tin. But nyiee kɔn nyiee lɔɔk kä ti ŋuan ti ya naŋ thɔŋɔ. Kɛ nyiee gɔw luaŋ ciaŋ kɛ. Kɔn luaŋ ciaŋ kɔn ɛ kɛ yuɔk. Gua. Ɛn ɛ nyɛ thok duel. Bor ca. Ba thok duel. Ja gobɛ. Green top. Ɛn ɛ ciɛ lomɔ. Ɛn ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ ni ruac bä cä ruac ci lɔcdä tɛɛth. Ko ca yɔt kä nuɔr nya. Ɛ ya yɔt kä nya ciök. Lɔcdä yɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ku ciaŋ kɛ ti la la̱t kɛ lɔc. Cä kɛ la ŋa̱cä la ŋa̱cä dee la juac la la wä kä jɔɔc. Ko thok duel yan lɔ thok duel mi di̱i̱t cɛ dee mi pen ji̱ kua̱n ɛ jɔc. Nɛ la ka kui̱ thi̱n ŋa̱r bi la ŋa̱r. Ran ŋa̱r mɛ mi ɛ dee ŋäc thi̱n ɛ jɛn ji̱ jɔc. Ŋa̱r ɛ dɔ̱diɛn bia nyɔk. Lar ŋä lär. Lar ŋä lär ɛ ŋotdɛ. Ma dhɔaarä bɛ ben bɛ ti thi̱n ŋa̱r. Bɛ ti thi̱n bia bɛ nɛ. Kɔni ɛ ben kɛ lɔn gatdä. Bɛ ben ni rɛw. Lamɔ gatdä. Kurɛ ni tur da̱ŋ diɔ̱k tiɛth nhiam. Ɛ jɛn ɛ min kuany lɛ kur ɣöö ba jiɛc ɣöö bia nɛn mi wiaa rɔ kɛ jɛ kuɔth mi dɔ̱diɛn bia ŋa̱c ɛ gat nyaadu. Jɛn ca lɛ ni rɛw kɛn rɛw. Wa ɛn bä pee ŋuanɔ. Ciɛ maari. Min ŋo̱o̱rä bä mat bä kuɛrɛ thon rɔ̱dun bia luɔ̱ŋ rɔ̱dun bia thon rɔ̱dun pi̱w cieŋ thon bä kɔr. Cɛ yɛ moc iw ti 10,000. Cɛ lɛ kɛ ŋä wanɛ ci kɛ jäl kɛ ŋä, but bä kɛ no̱o̱ŋ. Bä kɛ no̱o̱ŋ bä kɛ kam kuäärun. Ɛ jɛn ci lɔcdä tɛɛth. Ɛ jɛn ciötdä ni jɛn. But ciek mɛ ka ciötdä la ni na nɔ yɛ wä bɛ duɔl la cɛ lɛ wee. Ɛ jɛ ku te yi mi ruac ɛ yɛ kɔa. Ɛ ciötdä maar. Ɛ ciöt dämaar cɔalɛ Nyɔkuɔth Manuŋ Can. Nyam cɔalɛ ɛ Nyɔkuɔth Kuɛtaŋ. Ciöt dämaar Nyɔkuɔth Kuɛtaŋ ɛ nyaadä mi tɔt. Nyin ɛ ni wä ciöt dämaar. Ba mama ci lɔ tiɛth ki cakɛ panɛ lɔŋ lɔŋ. Kɔn gua̱n dhuaarä kɛɛl. Ɔ, ciɛ man dhuaarä. Ɔ, kɔn gua̱n dhuaarä. Kɔn gua̱n dhuaarä kɛɛl. Ɛ jɛn. Kɔn gua̱n jɛn kɛ jɛ mɔ mi cɛ nööŋ ni rɛy ji̱ käny, cɛ nööŋ ni rɛy lɔk. DJ, DJ Muni di. Yɛ wä nya. Jɛn gua̱n a thank you. Wanɛ mɛ bä cɛ di kɛ wä lɔŋ na welcome di gua̱n lɔŋ kɛ ta̱a̱ dun gua̱n. Wow. Ko jɛn ca ku nɛn a ilɔkä ca ku naŋ Nasir. Distance mi di nɔ. Ɛ ŋi̱n mi gɛy na. Ɛ jɛn ni cɔw kä mëë kuŋä kɛ naŋ rɛy lɔkä ci bä ni 10 minute kiɛ 5 minute kä rɔadɛ derɛ ŋä päl kä ciɛ ma̱a̱ri kɛ ɣöö ben bi ben ni kɔn bä dhɔrä. Ɛ jɛn ni ba cɔw dee ba jek. Gua ci lɔcdan tɛth, ci panan ni kɔn cikɛ ben, ni liep liep kɔn kɛ ni wen. Gua ban wä dan pal piny, ci ri mi ca lat ni wen thilɛ ni ti bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mɛ ram nan bo̱o̱th mɛ ni ti ci bi rɛy duel mɛ wanɛ. Nyɛ lɛt kɛ ɣöö rik, mi ci wanɛ bi rɔɔd jɛ. Mi ci gɔmɔ ni la juay. Shan, shan du, juay welcome. Pal rɔɔdan piny, wä raan a jɛ ruac. La program dan ni kɔn dee ni tekɛ city wala walɛ, lakin kɛn rɔ dɔŋ thiaŋ cɛ tekɛ ni city ni short. Dɔŋ bi than a bikɛ bal dɔŋ kɛ duɔpɛ dan ni city cuɔ thiaŋ kɛ wär. Mɛ dan ni kɔn, wä kɔn banɛ bɛ jiɛ kɛ panandan. Ni ko̱r ba naŋ kä ba bɛ nɛn ɛmɔ lɔkä kɛ nɛy diaal tut ko̱r ba naŋ kɛ nɛy diaal ni kɔŋ kɛ ci ben gua̱thnikiɛn. Kɛ ɣöö ca mɛ wä banɛ program a banɛ bɛ rɔ kɛ jɛ kɛ. Lamɔ jɛn ni kɔn kɛ bi panan kɛ bä tuat kɔn diaal thi̱n. Yɛn nɛy diaal ci ben cakɛ yɛ welcome wanɛ mɛ kɛ tɛth lɔaac kɛ thiaŋ wa mɛ kɛ banɛ gua̱a̱th mɛ banɛ bɛ nyuak kɛ. Thilɛ riet ti ŋuan ba lat ɣöö bi panan bɛ tuar. Kɛnɛ wä banɛ rɔɔdan nɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn nyiek kɔ diaal ci ben kɛ ciaŋ a wä diaal mi ci mɔr kun banɛ bɛ lat kɛɛl. Ɛ tɛth lɔaac mi di̱t kä bä Kuoth malä bɛ cuɔl yɛ ɛn mi cia lat. Ɣän ɛ nɔmɔ jɛn dee lat ɔ kɛnɛ wä ci nyuɔr kɛ ci gua̱n kɛ gat kɛ yɛ kua̱t kɛɛl. Kɔn diaal thilɛ ti banɛ lat kɛ wä tɛ ci kɔ thiaŋ canɛ rin diɛn canɛ bɛ lat. But mi cɛ wä kɛ luɔk mɔ ci wä jɛ. Ci Kuoth cɛ kui̱ di̱n jɛn cɛ lat lat canɛ wä kɔn canɛ kɛ bɛ nɛn kɛ thiaŋ. Ci lɔcdä tɛth kɛ mɔ lɔkä diaal ci ben ca bi mɔ ca lat. Wee culture kɛnɛ kɔn mɔ lɔkä. Mi tɛth ram mi wä jɔɔr kä bɛ kɔn lɛ bä dieth thi̱n. Ci lɔcdä cɛ tɛth lɔ. Ram mi cuŋ nɛ kɛɛl ɛ nyan ci wä kɛ luaak ɛ jɛ la finance unit. Ram mi ti kui̱ mɛ Rebecca Nyuɔ̱ɔ̱n ɛ jɛ la secretary kɛ kɛnɛ kɛ kɔn la board man. Bor cär. Bor cär. Diaal tin ci ben thuk duël i̱ kɔn da̱ŋ wan diaal ala Nuɔr kɛl. Kɛ kɔn ji̱ Nairobi la kɔn rɔ̱dan a cɔl i̱ Nuɔr kɛl. Wɛn ɛmɛ te kɔn kɛ Gaa-jaak community, te kɔn kɛ Nasir community, te kɔn kɛ Panjak community, te kɔn kɛ Dharan i̱ di̱i̱t. Ci ram kɛl te riet i̱ wun mi nyadan. Kä gua̱th dho̱ri kɔn da̱ŋ ŋuan ɛ tɔ̱ mi tɛkɛ ram mi te thi̱n kɛ bɛl bɛ ben. Bɛ rɔ bɛ lar kɛ ɣöö ca kɔn diaal cɔl män lɔɔkä kɛ kui̱ dämandan kiɛ gatdan kiɛ panan kɔn. Tëë ci ben kɛ cäŋ ëë ci wä kä te kɛɛl kɛ kɔn wanɛ mɛ. Mi ti wanɛ mɔ ji̱ ram kɛl a tuɔɔk kɛ Gaa-jaak community. Diɔ̱ɔ̱k cuɔ rɛy bä naŋ ɛ naŋ kɛ dɔ̱diɛn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ca nyaal ɛ kuɛn ɛ kɛn kiɛ ca nyiek ɛ da̱r ɛ yak ɛ kuɛn ɛ kɛn. Jaak community mi ti wanɛ mi tɛk ram mi te wanɛ bi tɛth lɔaacdun biɛ bɛ lar. Kɛ ɣöö ci nɛ yɛ ŋi̱i̱c. Ciɛ nyieth kä da̱rä. Gat kɛ yɛ Kuoth in gɔ̱a̱rä rɔ. Gɔaa ci lɔcdä tɛth. Bocɛr. Lɔw Nuɛɛr. A ciɛn kuäär ka jaak. Duundɛ ɣöö ca mak ɣöö bä kɔn cuɔ̱ŋ ala ciɛ ka jaak. Mi nyɛ mak. Ci lɔcdä tɛth ɛ Kuoth malä a kɔn Kuoth a kɔn diaal. Ɛn cɔalä Mary Nyirɛth. Ciɛkɛ dee ji̱ wä Kuoth. Ciɛkɛ dee ji̱ wä Kuoth ɛ nyaadä. Kä ɛ ciɛk dhuaarä. Ci lɔcdä tɛth. Kɛ ɣöö ca cɔl kɔn kɛn ɛ rɔɔdɛ rialikä kä kɛn ɛ ŋa̱c ɛ do̱o̱ dɔ̱ŋ te yɛ te ŋa̱r ci dee ben kä ruaadä. Ni ɛn te muaŋ ɣɔn ɛn kä midia kä ruaadä. Bɛ tekɛ bɛl mi di̱i̱t duŋdɛ ɣɔ̱ŋ mi gɔaa kä kɔn. Ani lɔcdan tɛth kɛɛl, ci lɔcdä tɛth, ci lɔcdä tɛth, ci lɔcdä tɛth ni Kuoth malä kɔn Kuoth. Kɛ kui̱ ɣöö cä ben cuɔ̱ŋ kui̱ nyaat mi nyaat gɔaa kiɛ ciëŋ dhuaarä. Lan Mary Nyirɛth kɛ kɔn thiëŋ mɛnɛ nyin tikɛ mɛ te ŋuɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ ɣöö an ciek thiëŋ. Ci lɔcdä tɛth, ci lɔcdä tɛth. Cɛ yɛ kam yio̱w ti 10,000 kɛ kui̱ nyaat gɔaa. A jɛn gua̱a̱m bä cuɔ̱ŋ thi̱n ɛn ɛmɔ. Ram ɛ kuäär yɛ bä wä gua̱a̱m. Lɔw Nuäär. Lɔw Nuäär. Ci ma na na dual. Kanɛ cal ci ma kanɛ cal kuan. Mɛ dan mɛ ya ci ɛn cɔl ŋa̱c ni ri puɔ̱nɔ. Ɛ ju lɔcdä wä tɛɛ wä cɛ na mi lɛ jiɛc. Bocɛ. Bocɛ. Lɔw Nuäär. Ŋän dee la ri tɛth lɔaac. A jɛn tɛth lɔaac ya kul ni la kä män ciɛ män caŋ cuɔ̱ŋ ɛ lɔ. Ŋän dee lɔcdä tɛth kɛ män bo̱o̱r ciɛ wee ya ma dieth thi̱n ya ma pieth thi̱n. Kɛ ɣöö cia ma wal mɛ cia la̱t. Duɔla ɛn ram kɛl ba yuk wä nɛy diaal. Nɛy diaal ciɛ tok tɔ. Mi tok yɛn diaal kiɛ tok ram kɛl ciɛ ma päl mi gɔaa kä wen kä yɛn män go̱o̱r ciɛ. Go̱o̱r ciɛ. Go̱o̱r ciɛ. Ŋa̱ ŋa̱ nyaadun kä nyimuɔrun nyaat gɔaa. Ca ŋä kuɛn ma thia̱a̱ŋ ki̱i̱. Ca ŋä kuɛn kä ma thia̱a̱ŋ ki̱i̱. Cikɛ gaa jaa diaal. Wur yɔl ma thia̱a̱ŋ ki̱i̱ wula thia̱a̱ŋ ki̱i̱ wul ciɛ ma ni cuɔ̱ŋ. Jɛn a nyimaa. Kä nyääk. Malɛ. Gɔaa tɛth lɔaacdä. Cä bi lar ɣöö liŋ. Ɛn ɣöö ŋäc ŋä kɔn ɛ ban dhɔaar mi ciënda. Bi nɛy wä lät kä yɛ. Amɛ ci nɛy wä nhɔk bi nɛy wä lät kä yɛ. Tɛth lɔaac mi ciënda. Pande nyaal. Thank you. Ŋän latdä ni tɛth lɔaac, lɔcdä tɛth, latdä dan cia lat yɛn män lɔkä diaal ti tɛ wanɛ mɛ walɛ. Cia lat mɛ cia lat kɔn ni ti ci wä. Tɛth mi bä rɔm mi bä lat bä tɛth lɔaac mɛ ben wä latdä wä te ŋun i̱di, latdä jɛ wä lɔcdä tɛth. Ŋän tɛmɛ di män bä lat yɛn. Lat mi yiëë maatdɛ, ɛn nyi muɔɔr wun nyaay yuɔk jɔɔc ca go̱o̱r. Wä a bä tut ko̱r ba naŋ thi̱n. Nɛy thɔɔl i̱ ji̱ maay. Ci lɔ jɛ tɛɛth. Kä yɛ moc kɛ yio̱w ti 20,000. Kɛ kui̱ nyier ji̱ maay. Yeah, thank you, thank you, thank you. Ɛ yio̱w ni thäl kɛ kui̱ nyier ji̱ maay. Ɛn cɛ lɔ jɛ tɛɛth lɔ la ni jɛ tɛɛth lɔaac. Wa kurial kä ni gua. Wa. Lɔw Nuäär. Lɔw Nuäär. Ŋu dual kɔn ɔ? Ba yɛ la ŋu dual kɔn ɔ lɔŋ tɛn. DJ. diaal an yɛn ji̱ Bo̱r Cäär, a mal kɛ kɛɛl yɛn diaal. A gan wä mi dan, a gan kä wä mi dan dɔ̱ŋ dee kulɛ lat. La duɔ̱ɔ̱p bä yɛn lar gua̱a̱m mi tɔt kɛ wec ɛ cualɛ sik nɛy wut di̱i̱t ɛ moc kä la maar. Ala wä wi̱i̱ da̱ŋ diɔ̱k kä la wä tekɛ a ko̱k nɔ kɛ wec ɛ da̱ŋ cualɛ Nyirɔl kɛ Wuror kɛ wi̱i̱ wut mi di̱i̱t mi cualɛ di̱t nɛy kɛ a gawran a mal tekɛ kɛɛl yɛn la wä. Ala wä gaat ruac mëë cikɛ jiɛɛn cikɛ bä nhiam. Lɔt rɔ ci dee nɛ yɛ guic nɔ ci lat nyiman cɛ bi jal kä rɔ. Jɛn kɔn kiɛ Bo̱r Cäär ci nɛ wut cɛ lat jɔr buɔɔr ala buɔɔr. Wun nɛ in ka duɔn jɛn ran tiek kɛ kɔn. Mi ciɛ jɛn nɔ mɛ dan. Mi ciɛ jɛn nɔ ala wut di̱i̱t ŋa luath thok kuny cɛ lar kɔn ci nɛ gan man bä ci nɛ kɛ dee ba̱ny piny. Ala gaat kɛ kɛ dee ci duɔth thar cin. Ba lo̱k nɛ in lo̱c bi gat nyimaar mi cual a duany kɛ kɛ gaat duany bikɛ jal kä rɔ jɛn jɛl kɛ kɔn kɛ. Banɛ rɔɔdan te gaat ku jɛl kɔn kɛ. Ɛn lot bä bän kä topic bä. Alo ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ. Walɛ mi bäkɛ kɔn ɣöö nɛnɛ mi ci na kuɛn la mat ɛna. Alo ji̱ käny diaal tin ti kuɛn rɛy Pangak ay rɛy Lɔɔkä bä kulɛ ben guɔ̱ɔ̱th rɔ̱diɛn canɛ kɛ pa̱t tɛth ɛlɔ̱ŋ. La gaat Ki̱i̱r diaal. A tuɔɔk ni dhɔr mi di̱i̱t ala ɣöö kɔn gaat Ki̱i̱r ram mi la kɛ a wun mi cual Mathiaŋ Ki̱i̱r. Te nyimaar mi ci la nyimaar. Jɛn ram mi la kɛ a kä Ki̱i̱r ka Ki̱i̱r mi tekɛ kɛ nhiam dɔaar. Mi bä na wecɛ mɛ mi cual Gambɛl ala jɛ kɛ ni kɛ nhiam go̱o̱k kɔn dam ni. Rɛw dɛ mi rɔ̱diɛn lɔt ɣöö yɛn nyi̱n di kɔ yɛn nyi̱n di ji̱ käny lɔt ɣöö bia lɔw bia kɛ la pa̱t. Kɛ nyiet kɔn canɛ kuɛn kä kɛ kɛ nyiet kɔn i̱ kɛ naŋ amen. Cakɛ yɛ pa̱t tɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö tëë nyiet kɔn i̱ cia naŋ ti ji̱ wä dap kä yɛ lɔt ɣöö ca gɔaa kɛ ɣöö yɛn banɛ te kɛɛl. To make a long story short, cien bä but ɛn ɣän ruac tɛt la bär ɛlɔ̱ŋ ɣän ruac tɛt. So kɛ ɣöö nɔnɔ ɣän bä jak ɣöö dɔ̱ŋ bɛ cak kɛ ɣöö nɛnɛ bi gua̱a̱th ɛ wä. Alo tëëkɛ ciek mi cɔal i̱ a ciek dämaarä nyam mi cɔal i̱ Thara. Thara Palamɔ ca gua̱n i̱ ciek dɔ̱ɔ̱k kä nɛy kä ciek mi cop. Gɔr i̱ cɔal i̱ Nathir. Nyamɔ ja̱a̱ŋ wi̱c i̱ da̱a̱n i̱ cɔal i̱ Norway i̱ ciek dämaar bi cɔwdɛ bɛ kulɛ ben gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ. Mi ci nɛy rial kä dhɔr ɛmɛ da̱a̱n lɔ do̱o̱k dee go̱o̱r dee rial i̱ jɛn. Bat bi jɛ te jɔ̱ɔ̱r dee mɛ lɔ do̱o̱k bä kulɛ. Ala wä Thara Pal a nyɛ ciɛ dɔɔk bä kä lɔw nuɔ̱ɔ̱n ni cɔal i̱ Ciem Bo̱th Dɔɔk. Ci nɛ yɛ kuɛn kä Nathir. Nyɛ Ciem Bo̱th Dɔɔk kä Akobo lɔ do̱o̱k nɛnɛ ɛ ciek dämaarä. Rɛw dämandiɛn lɔ do̱o̱k nyam cɔal i̱ Nyawal Nyaŋgal. Ɛ jɛn däman ɛmɛ lɔ do̱o̱k jɛn. Ɛ nyaadun yɛ lɔw kä man duaarä kɔn ji̱ Nathir ɛ ti. Lɔ do̱o̱k tekɛ wec ɛmɛ. Ala lɛ ti kɛ ciɛ Nyawal jɛn ɛ bä la do̱o̱k nɛ ti kɛ nɛk. Sorry. Okay. Lan wä nɛnɛ la par ba thɔm time jɛ ba tɔ dilɛ lan wä thɛ nyɛn ni ma thɛ nyɛn nya ca jɛ nɔ na rɛ bɔ jar. Ko ba. Ni ja da ka ni na ka bar ke nɔ na biar. Rɛ wä nya ki yɛn ni rɛ wä kɛ kɛ. Kala wä kɛ nya tol dɛ wä ba jɔ kɛ ɛ kɔ dɛ. Ba ka kɔ bula kɛ wä. Kä bi na ci wä ka pal rɔ piny jɛ lɛ diaal. Pal rɔ piny. Ci gɔaa rɔ kɔn nyi di gɔlɛ. Ci gɔaa rɔ kɔn nyi gɔl ca. Gɔaa rɔ kɔn nyi di gɔl. Ci gɔaa rɔ kɔn nyi gɔl nyi di gɔl. Ca rɔ ni mɔ piny mɛ dɔŋ. Wä ka tɔ ka sana ni yɔ. Wa thank you, thank you, thank you, thank you. Wa thank you, thank you. Wa ni. Ala nyamɛ nɔŋ wanɛ cɛ ben. Nyamɛ nɔŋ kä Nairobi cɛ ben. Wa ca la lɛr. Nyamɛ cɔalɛ Monica. A jɛn ɛ tawali Monica. Wow, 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 Monica. Mɛn ɛ tɛth lɔcdä kɛ Monica. Ɣöö cɛ ŋä lɛ kɛ lat ɛmɛ. Kɔn lät ti lät kɔn kɛ jakɛ lät kɛ ɣöö bikɛ la thuɔɔk. Kä ŋa̱l kɛ rɔɔdan thi̱n. Mi ci raan duɔ̱ɔ̱r la lazim ca bi nɛ käru. Min mi kɛ thi̱n ma go̱o̱rä kɛ ɣöö dee la yɛ ɣöö ca ŋä lät kä ma. Bi ɣöö ti mi kɛɛl kɛ ɣöö ti jiöt kɛɛl bi la lat ni bia ɣä cu lɛn ti kɛ cumä. Ku ca bä lɛn. Kɛ ji̱ bo̱o̱r cä tɔ̱ ca riɛl kä kɛn ɣöö dämandiɛ ba bi nyuuth nɛy diaal. Dee ɣän cä cu kä ta̱m. Ala ni ci lo̱c kɔn kɛ ala ɣän mɛ ba kä Nairobi mɛ. Di ti kun ni ca ŋa̱c kä Nairobi wanɛ mɛ tɛ di ti wal kɛ di ti thial ti kualɛ kui̱ ta̱k kɛ di nyieth. Kä ca kɛ riaw rɛy community kä ca luɔt yɛn jɛ kɛ nɔmɔ mi dee kɛ kɛn ikɛ. Ti mi la tɛ col puɔ̱ny ci miɛ col puɔ̱ny ci kɛ ja puɔ̱ny ca nyal col puɔ̱ny dee. Dee nyal mi cɛ puɔ̱ny puɔ̱ny ci nɛ thilɛ nyal mi pär kɛ jɛ. Ɛŋu thilɛ nyal mi pär kɛ jɛ? Ɣöö ŋuan miɛn kɛ tɛk ti bo̱o̱r cak yan tɛk kɛ tɛk. Cɛ rɛ ŋuan wec kɛ nyal cɛn ba ci naŋ ni Kampala bi bo̱o̱r kɛ bi wä jɛ. Ɛn ɛmɔ di nyal mɛtdan a ji̱n tämɛ cɛ riaw rɔɔl dee wä cɛn kɛnɛ. A tämɛ ti kɔn kɛ di da̱a̱n rɛw ti nööŋ kä Nairobi. Guɛyɛ kɛ bä kɛn kɛ tɔ. Di da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn kɛ waŋ community. Waŋ community nɔ. Ai, te kɔn kɛ dit te community nɛ ti kɔn a cɔal i̱ cieŋ waw tɛy. I don't know kuɛ te nɛy ti te rɛy du wala cɛn. Wani wa cieŋ waw tɛy ciaŋ dhɔriɛn kä bä wä nɛn. Ruac na kɛ nɛy ti gɔw. Ruac na kɛ nɛy ti gɔw. Gaat baŋ Nyabuli. Okay. Wanɛ ti kɔn kɛ mi di̱i̱t ti la cɛ Akobakiri town, Akobakiri town, Akobakiri town, mi rɔn kɛnɛ wurɔr, wi̱i̱ ba bo̱o̱ cɛ ni wulɔl, la wulɔl tɛ kɛnɛ mi cɛ ala, mi cɛ ŋa̱c cɛ ŋa̱c. Wow. International song by Tukur Bantu Kaba. Dabu Jaza. Thank you. Thank you. Thank you.